Ingat seni budaya, ingat pariwisata, pasti ingat Kepler Channel. Horas. Berbicara tentang Batak, pasti berbicara tiga hal. Yang pertama, keindahan Danau Toba. Yang kedua, seni. Yang ketiga, budaya. Keindahan Danau Toba, kita pasti sudah sering mendengar keindahan Danau Toba. Yang kedua, yang paling menarik lagi adalah seni. Batak mempunyai dua unsur seni, yakni musik dan tortor atau tari. Musik ada dua, yakni ensambel musik Gondang Sabangunan dan dua ensambel musik Gondang Hasatu. Gondang Sabangunan biasa dipergunakan dalam upacara resmi adat seperti perkawinan dan kematian. Sedangkan Gondang Hasapi sering digunakan juga dalam acara hiburan. Tapi jangan salah, Gondang Hasapi untuk hal-hal tertentu digunakan dalam acara ritual. Tapi kali ini kita akan membuat satu video penggunaan Gondang Sabangunan dalam upacara ritual. Namanya Gondang Lae-lae dalam Mangalahat Horbo. Bagi subscriber saya, sahabat saya yang memang peduli dengan budaya, ayo ikuti video saya. Terima kasih. Horas, horas, horas. Pemain musik Gondang Sabangunan dalam masyarakat tradisional Batak, kedudukannya dianggap setara dengan dewa. Pemain taganing disebut dengan Batara Guru Humundul, sedangkan pemain sarune disebut Batara Guru Manguntar. Gondang awalnya berfungsi sebagai alat musik dalam ritual keagamaan, tetapi sekarang berkembang juga digunakan dalam acara hiburan. Tarlumobi ma sirato panuturita, tarlumobi ma pargonsi nami, pasahaton ma annon marhite-hite on na parhitean on, jala hatahon ma i tu ompunta Mulajadi. Asa anggiat marhite i do na turu martutu, talenteng ma mardalan-dalan. Asa jumpa na niluluan ni pomparan ni manik raja dohot boru, olat ni on tu joloan ni ari on, dapot ma na jinalahan. Songon i ma amang, songon pangidoan nami bagasan tingki on, boha amanami Pangkarihi, nga boi amang? Jadi do ma amang na parhitean. Nga hot be ise amang? Hujalo hami napuran tiar dohot ringgit sijua soara. Sai tio ma panailian ni amanta hasuhuton, mamungka sian tingki on sampe tu angka ari-ari na mangihut on. Marsogot dung salpu mangallang sipitu dai. Sai tiar ma pardalanan, tiar ma siulaon, tiar ma manang aha siulaon ni suhut on. Laho mangunduk sidung di ula siulaon on. Tongkin nai naeng borhat horbo, toguonna horbo hu tonga-tonga ni alaman, sai mamborhati na denggan ma i, mamborhati na uli. Na denggan, horas ma suhut, horas sinarea. Marulaon amana manumpak-numpak boruna, laos boru i do anggo panumpakina, i do maminta anggo mambahen pinta-pinta ni amana, i do tujuan ni raja i. Kerbau yang digunakan dalam acara mangalahat horbo disebut dengan horbo lae-lae. Jenis kerbau tidak terlalu muda dan tidak terlalu tua. Hilangnya napas kerbau itu nantinya diharapkan sekaligus membawa hilangnya segala bala atau kejadian yang tidak diinginkan. Tujuannya supaya bala yang pernah ada dan yang akan ada di sini hilang bersama hilangnya nyawa kerbau kurban dalam upacara mangalahat horbo. Nantinya kerbau akan dikuliti untuk disantap bersama-sama. Kepala kerbau dan bagian-bagian khusus dipisahkan untuk parjambaron atau jatah adat raja-raja. Sejumlah tim Pakarihiri mulai menyiapkan mengikat kepala kerbau dengan teknik tersendiri disebut dengan makarihiri. Makarihiri. Sulit ya, makarihiri. Prosesi upacara mangalahat horbo meliputi seekor kerbau yang dipersiapkan jauh-jauh hari akan ditambatkan ke sebuah boratan, yaitu sebuah tiang dengan berbagai jenis aneka tumbuhan dari hutan. Tumbuh-tumbuhan ini tersebut biasanya kerap digunakan oleh suku Batak sebagai obat tradisional. Horbo akan ditarik dan diikatkan pada boratan diiringi oleh musik gondang sabangunan dengan ansambel musik gondang lae-lae. Nantinya, kerbau akan mengelilingi boratan sebanyak tujuh kali. Teknik mengikat kepala kerbau atau makariri lumayan sulit, hanya bisa dikerjakan oleh orang-orang pilihan dan memang sudah terlatih. Semua proses makariri ini adalah bagian dari upacara adat mangalaat horbo dan tetap diiringi oleh repertoar gondang lae-lae oleh gondang sabangunan. Napuran dan anggir atau jeruk purut telah disiapkan yang nantinya akan digunakan untuk memandikan kerbau sebagai urapan suci, karena kerbau akan disiapkan untuk pesta adat. Fungsinya adalah sebagai alat atau sarana untuk membersihkan segala sesuatu yang telah dibersihkan dengan napuran dan anggir atau jeruk purut, berarti dia telah disucikan dari kotoran atau aura-aura jahat. Kerbau telah siap diharahiri atau diikat dan akan disiapkan untuk mengelilingi borotan sebanyak tujuh kali. Hu tontu ni na mangolu, hu sahali na naung mate. Di angka na ompung parjolo-jolo, raja bius ni luat on. Nunga hudokkon tu hami angka amang, naeng masuk ma horbo mangkorasi, songon i ma hu na ompung parsadaan. Naeng masuk ma horbo hu borotan angka ompung, mangkorasi mangaramoti ma hanima, jadi on pe amang na malo nami. Ala naeng masuk ma horbo, baen damang ma lae-lae ni ompunta i. Kerbau atau horbo lae-lae siap mengelilingi borotan sebanyak tujuh kali, dan paminta gondang meminta kepada pargonsi gondang sabangunan agar memainkan repertoar gondang lae-lae ni ompunta i. Semua peserta upacara diwajibkan untuk berdiri. Semua peserta upacara adat mangalaat horbo wajib ikut manortor, mengiringi horbo lae-lae mengelilingi borotan sebanyak tujuh kali. kerbau atau horbo lae-lae terus diarak mengelilingi borotan hingga tujuh kali. Tim Pakkarihiri tetap konsisten memegang kerbau hingga selesai mengelilingi sebanyak tujuh kali. Jenis repertoar musik yang digunakan oleh Pargonsi atau Batara Guru Humundul adalah gondang lae-lae, yakni gondang lae-lae ni ompung i. Setelah selesai tujuh kali mengelilingi borotan, kerbau diikatkan ke borotan atau tiang di tengah lapangan upacara. Proses pertama, mulai dari mangkarihiring hingga mamborothon horbo laelae berhasil, dan itu sangat disyukuri oleh semua peserta upacara adat mangalahat horbo. Ditandai dengan gerakan tortor yang mulai sangat bersemangat, bahkan ada yang sampai melompat kecil. Irama musik gondang sabangunan pun akan semakin cepat. Kerbau atau horbo laelae diikatkan ke borotan dengan menggunakan sulpi atau sejenis rotan, sehingga kemungkinan untuk lepas sangatlah kecil. Semua pekerjaan ini dikerjakan dengan sangat teliti dan dengan teknik mengikat yang sudah baku dan hanya dimiliki oleh orang-orang tertentu. Mungkin dalam satu kecamatan mungkin hanya ada satu orang. Saking langkanya orang-orang yang punya keahlian mangkarihiri, bahkan pada upacara adat ini sampai didatangkan dari luar daerah. Uniknya, mulai dari awal mangkarihiri atau mengikat kepala kerbau hingga mengelilingi borotan sebanyak tujuh kali sampai diborotkan ke borotan di tengah lapangan upacara adat, iringan musik gondang laelae yang dimainkan oleh ansambel musik gondang sabangunan terus dimainkan, tidak boleh berhenti hingga kerbau atau horbo laelae selesai diikat di tiang tengah atau borotan. di tuho-tuhona. Na hot pe iborotanna. Jadi hupasahat hami ma tu damang Sitogu Horbo, dikon baen hamu ma amang pangidoanmu. Ompu nami doli, pomparan ni ompunta Manik Raja. Tangkas do hatahononna, Ompu, basa ni Tuhan na ro tu hita. I ma pininta ni ulaon di bagasan sadari on. Hupangkilalahon hami tung basa ni Tuhan nunga be diramoti hita. Na songon-songon on, molo manogu sabu-sabu ni raja tu alaman, ingkon godang na marpasi, godang na songon dia marjaki-jaki horbona. Alai tung dipasahat Tuhan i tu hita. Tarlumobi na marhitehon horbo sisapang na ualu on, dibaen angka pangalambohi tunduk dohot hot di pangalangkana. Toho horbo on, Ompu, horbomuna do on, on do siharoananta di bagasan sadari on. Di siala ni i ma, hombar na sinurumu hami, di ruhut ni na marboru hamuna tu hami, di na manogu horbo, horbo ni raja, horbo sagu-sagu ni raja, horbo miak-miak, horbo tumpor. Hombar tu na simpul tulahon hami. Ruhut i sude angka ompu, tangkas ingkon pangidoan nami do gondang tortor nami. Gandana dilean Tuhan i tu hita angka pangalangka na hot dohot angka roha dame. Asa dapot na talului tu joloan ni ari on, tortor nami tanda mauliate tu Tuhan i, ingkon pangidoan nami do. Alai na las ma roha disi di horbo nang tampak ojak di ingananna, di borotanna sagu-sagu ni raja. I ma horbo sitingko tanduk sisapang na ualu, parbutuhan mangalilit, parmata mangalu-alu. Manggaga tondi balian di huta on margalu-galu. Pasu-pasu na talului na saleleng on tarlumobi di tonga ni alaman on, ampon tamiantongi tong di tonga ni jabu. Hami gellengmuna raja nami. Molo pe manang na manerik hami tu hamuna, di tarsongon basa ni Tuhan na pinasahatna tu hamuna, songon hata na tua-tua na mandokkon, poltak sibantula simanggulei. Nunga dapotan pasu-pasu hamuna hula-hula nami, ompung nami saluhutna, dohot ma hami borumuna maulae. Di tarsongon dia hamu raja nami, tongtong ma hami tangiangkon hamuna di ingananmuna be. Amang parmusik na, amang parmusik nami na malo. Ho do parhitean nami mangido tu Tuhan i bah, amang. Asa diparsauthon, asa jumpang na jinalahan, dapot na niluluan. Hami pomparan ni ompung nami Manik Raja tu joloan ni on. Baen jolo gondang somba tu Debata, las gondang somba ma i tu damang on, molo tung pe annon manggohi hami angka paradatan na mananti ma annon i angka ompung. Alai hupatupa jolo hami jolo gondang somba tu Debata marhitehon hamuna, asa dibaen pargonsi. Nunga ate, asa manortor hita, i ma gondang mula-mula, i ma gondang liat, i ma gondang somba, las padomu ma annon hupasahat sitio-tio. Tanda-tanda kebaikan terlihat dari horbo lae-lae yang dibuat mengelilingi borotan dengan tidak meronta-ronta, tapi berjalan dengan baik dan manis. Ini adalah pertanda baik. Artinya, horbo lae-lae sebagai sagu-sagu ni raja atau persembahan kepada raja telah berjalan dengan sangat baik. Di sini para rombongan tim Makarihiri ini akan meminta gondang, repertoar gondang, somba-somba, dan somba Debata Raja, agar Allah yang Maha Kuasa memberkati kegiatan ini dan menjadikan semua pinompar yang melakukan kegiatan ini diberkati oleh Tuhan yang Maha Esa. Rombongan tim Makarihiri juga mengungkapkan kegembiraannya sambil menortor atau menari dengan diiringi musik gondang liat-liat. Mereka mengungkapkan kegembiraannya karena telah berhasil melakukan pekerjaannya dan sesuai dengan tanda-tanda kebaikan yang akan diterima oleh peserta yang melakukan upacara adat mangalahat horbo. Ndang hudokkon nangkiningan na jolma marsangkap, Debata na pasauthon sangkapna. So tung mangkurangi tu rohamuna angka ompung. Di na mangkarihirinak i hami disan, didok sian tongatonga on, tolu hali diantong hami. Alai sai marpingkiri hami, huroha di ingkon saut do pangidoan i, ingkon saut do ruhut i, pitu hali do anggo mangalahon horbo mangalianhon. Inna Tuhan i huroha. Jadi ndang na sangaja hami amang. Hubege hami do na tangkas tolu hali. Alai angka ruhut on, bah, tongtong ingkon pitu hali na mangalahon. Jadi ndang na maraha hami amang, umbahen hami pitu hali. I do ruhut na pinungka ni ompunta na parjolo i on. Mauliate ma, horas sala gabe. Gabe, gabe amang. Alai hulala, boha do na adong hea hamu, tapahundul hamu saotik satongkin, asa pinatorang do taringot lahatan ni horbomuna on. Baru na mangaliat adong ma godang i do, bolon ni baik huta tuan. Nangkining i pangidoanta na naeng mardalan horbo. Semua peserta upacara adat mangalahat horbo mengungkapkan kegembiraannya karena proses awal mangkarihiri hingga mambolothon horbo laelae berjalan dengan sangat baik, dan tanda-tanda itu diyakini bahwa Tuhan Yang Maha Esa telah memberkati semua pinompar atau peserta upacara dan akan mendapat kesehatan dan kehidupan yang lebih baik ke depan. Untuk mengakhiri satu rangkaian acara dalam upacara adat mangalahat horbo atau upacara adat lainnya, selalu diawali dengan gondang mula-mula dan diakhiri dengan gondang sitio-tio dan hasahatan. Artinya, satu rangkaian proses upacara telah selesai. Pada akhir selalu dibarengi dengan kata horas tiga kali. Sekarang adalah acara yang paling ditunggu-tunggu, yakni eksekusi kerbau atau horbo laelae. Petugas eksekusi ini dalam bahasa Batak disebut pamantom. Sedangkan pengambil keputusan atau pimpinan yang mengizinkan pamantom untuk menombak kerbau disebut dengan malim parmangmang. Malim parmangmang. Kerbau atau horbo laelae akan dijatuhkan agar memudahkan proses eksekusi atau dipatom oleh pamantom. Semua pekerjaan ini dilaksanakan dengan sangat detail dan hati-hati, dan selalu diawasi oleh malim parmangmang sebagai pimpinan eksekusi horbo laelae. Kepala kerbau dijaga agar jangan sampai kena ke tanah. Masuk YouTube ini lah. Tugu Manik Pentolan. Anak semuanya perdalan memang. Pakai, pakai, pakai. Pakai khusus dulu. Pakai khusus dulu. Putus. Putus, putus, buka, putus. Molo so adong, buka, keluar dari. Awas. Molo habinsaran di hami an, sahat mamutusi, ima sian hujurta on do. Alai tong do hami, disi langit jinujung inna, disi do tano didege. Au dia asing di huta nami, asing di hutanta on. Tong do hami marsungkun tu hamu angka natuatua ni huta na adong di bius Reanate on. Ajari hamu hami amang asa ulahon hami. Pamoran ni ulaon on, Pantat ni Boban Sinaraja, awak nai ma. Malau, Pase, Lapian, Abang Gunting. Bisa do huta, laksanakan. Gabe jala horas, Amang. Molo on di haha, di anggina ulaon, haha anggina mangharajaon. Alai tangkas nangkining holan pa didokkon raja i nangkiningan barita. Haha anggimuna, hupasahat hami ma tu boru natuatua i. Ise alai do au, Amang, na manungkun tu hamuna, hasahatan i tu daon hami, i pos ni rohanami, i na pasahathon raja i nangkiningan, amanta parmonangan nangkiningan na pasahathon i. Jadi na manungkun, persyaratan i do au. Molo di hutanami, langsung pamorang nian do anggo na mamutusi. Au berbeda, au berbeda. Ala dilehon hamu dison piso. Boha, Amang, jolo porangonnami do asa putusannami? I do? Songon on ma i, Amang boru. Molo boi do langsung opat hamu, molo ndang boi do dua jala hamu. Molo di hutanta, Amang, gelleng do bulu i. Alai molo husungkun nangkin dison, piso on do inna dibaen mamutusi dison. Alai mamorang dibaen bulu i. Dison, i do na hupatangkas, Amang. Alai huulahon hami ma ulaonmuna on sian boru natuatua. Jadi asa sahat huulahon hami ulaon on, ba dos ma rohanta, huporang hami ma be, Amang. Pamantong bertanya kepada pimpinannya, yakni Malim Parmangmang, apakah kerbau siap untuk ditombak. Setelah mendapat izin, Pamantong menombak kerbau hingga darah dari hewan ini benar-benar bercucuran. Prosesi ini bermakna penghapusan dosa oleh Yang Maha Kuasa. Dalam etnis Batak disebut dengan Mula Jadi Nabolon, Debata Mula Jadi Nabolon. Setelah itu, para raja yang menyaksikan akan menikam leher kerbau dengan pisau untuk memastikan bahwa horbo lae-lae tersebut telah mati. Bagi masyarakat etnis Batak Toba, tradisi ini dilakukan agar Sang Mula Jadi Nabolon atau Sang Pencipta menyucikan diri kembali, sehingga mereka seakan terlahir kembali. Mangalahat horbo adalah tradisi tua milik suku etnis Batak Toba yang merupakan perayaan kurban kerbau atau horbo lae-lae kepada Debata Mula Jadi Nabolon atau Sang Pencipta, Sang Pencipta segala sesuatu atau Tuhan Yang Maha Esa. Dulu upacara mangalahat horbo dilakukan untuk mengawali atau pembukaan sebelum orang Batak turun ke sawah. Namun seiring perkembangan zaman, upacara mangalahat horbo berkembang menjadi doa dan upacara lainnya. Darah kerbau yang telah dipotong disiram ke tanah sebagai sarana penyucian. Terima kasih buat semua insan yang telah menonton video ini. Semoga berguna dan salam sehat. Horas, horas, horas. Debata ma na mangaramoti hita saluhutna. Amin. Semoga Tuhan yang kita sembah menyertai dan memberkati kita semua. Amin.